Asile Baibal ca chung kan luh hlan te ah, a thawngṭha chung kan luh hlan te ah lunglawmhnak tawite van chim ta ka duh ko. Caan hmaan te kha si ko lai. Tu tiang hi caan tampi nan kan pek ko tiah ka ruah i caan saupi kan neih ko caah khan Pathian thangṭhat i hmunkhat te Pathian thangṭhat hi zeitluk in dah a sun. Kei zong nan hmaika ah a bia chim kho awk caah hin ka sining nih tlit lomi damnak, lawmhnak a ka petu Pathian a si caah a thiam thiam lo ti kha ka hmurka kha biapi si loin a bia ka dirpi kho vemi hi kaa lawm tuk ti kha pakhatnak chim ka duh. Cu lawng si lo kan pastor te an cung zongah hin an i lawm tuk ve lai tiah ka ruah. An turuun hna nih a bia kan dirpi khawh tik kan thiam thiam lo kha biapi si lo. Pastor te hi zeitluk dah an i lop lai ti hi ka ruahpiak hna. Ka lung aa lawm ve, an lung aa lawm hrimhrim lai tiah ka ruah. Kan dihlak hi khatite khan si khawh ding ah an nun chung an ṭuan ding a si caah khan kan thiam le thiam lo kha hma, hma lak ding kha a thiam thiam lo ti hmalak ding tu khan kan kan ta ka rok ka rok ka zoh hlah u law kan dirpi khawh ve mi tu kha kan dihlak te i lawm ko si ti kha biahmai ṭhia van chim ta ka duh. Cun pakhat te kum khat chung kan i hmu lo i kut zong kan i tlai lo i bia pakhat te von in hal hna ka duh ko. Kum khat chung vawleipi a dengmi rai kan thinlung a kan zawtter, kan taksa zong a kan zawtter dih i cu chungah damnak tlamtling atu caan tiang ka hmu tiah a timi vialte kan kut kan thlir ta tuah lai. Hohmanh ningzah ding a si lo. Damnak a hmumi vialte Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. A zawt cu ka zaw nain ka dam ṭham a timi vialte zong kan kut kan thlir ve tuah lai. Kan i lawm. Ka chim duhmi cu kan Khrihfabu chungah zeidah ka hmuh timi kha chim ka duh ruangah khan kha kha si. Zeitluk in dah dawtnak a biapi ti kha a dammi vialte nih a zawmi vialte kha nan kan zohkhet i kan i lawmhnak kha a zawmi kan dammi kan i lawmh bantukin a dammi nih nan kan zohkhet i kan i lawmhmi kha Pathian na ṭhatnak hi ti khi ka hmuh khawhmi si makha rai kum khat chung kan thinlung a kan deng cuahmahmi chungkhar a kan dengmi rai kan min nih hmuh kho lomi pi kha khani khan lawmhnak a hrawm tikah a zawmi he a dammi he hmunkhat te atu ah cu kum khat a hong tlin tikah kan i ton ṭhan, kan i hmu ṭhan. Hi khuaruahhar a si, amah dawtnak tu khi a si ko. Thidar a kan tlaihpiak caah hin kan i lawm. Ka keimah pumpak in kaa lawm i Khrihfabu member vialte nan dihlak upatnak kan pek hna. Kan zawt ah kan dam lo ah a dammi nih nan kan nan kan zohkhenh bantukin hmailei zongah hi tete hin kal peng rih ko usih ti kha zei caan kan ton zong kan thinlung ṭhum hlah usih ti kha forhfialnak biatawi van chim ta ka duh. A pahnihnak cu kan dam cang kan tiah tu kan uk kan chairman nih a chim bang kan rampi cu a den ṭhan. Minung nih miṭhalo nih minung mithmuh in cu miṭhalo khuakhannak tiah kan ruat. Asinain hmailei kan kong a hmutu cu zumtu kan si caah zeitin a can lai cu kan theih lo. I cu lio caan ah kannih zumtu nih kan ti khawh bikmi cu ti khawh tawk kan miphun dirpi te kha si ko. Lung in thazaang pek a herh caan ah bia le hmurka in thazaang pek, chawva in dirkamh a herh caan ah chawva in dirkamh kha tu lio caan pumkhat kan sinak, kan sining kan i hrawmnak kha atu lio caan ah kan phan ṭhan. Caan zei can kan phanh lai kan thei lo. Cu chungah lungtul lo tein dirpi le kan ram kan kaltakmi kan ram te kha dirpi rih ko usih ti zong kha hi hmun te hin zumtu cu kan rian hrimhrim a si caah khan cute zong cu aa tawi te van chim chih ta ka duh i cu chungah kannih building zong kum 2000 le kum 12 kha ka van ngai ṭhan. Kum 2000 le kum 12 nak cun atu cu kan ni dawh dih cang. Hiti zoh tikah hin cu cu kan i dawhnak cu vawlei taksa a si lo. Kum 2000 le kum 21 ah hin khamhnak a comi kan tam tuk ti hi BBC ah fiang tein hmuh khawh a si. Cucaah cun Pathian sinah Pathian nih kan pastor te hmang chin hna seh. lam kan hruai seh. Kan thlacamnak bantukin a hme bik in a ngan bik tiang vawlei ah khamhnak co in hmai ah kan kal khonak hnga caah vawlei ah zei thil paoh kan ton ah atu ni caan ah caan tawite building caan nan kan pek ve bangin chim ka duhmi a si. Cu chungah ka chim duhmi cu khamhnak hi a lak in pek kan si. Asinain vawlei ah kan i ralrin ding um ve, vawlei a si ve caah ti kha kan chim kho tawk caan tawite chim kan i zuam lai ti kha van chim ka duh. Saupi chim zong a thiam ding kan si lo. Asinain Baibal kan i thimmi le kan chim khawhmi biafang ah kan khen lo zong ah khan Baibal nih zeidah a duhmi Baibal te tu kha nanmah cio te zong nih a chim duhmi hi zei lei dah a kalpi, zeidah Pathian nih hin a kan duhpiak timi te kha ngaihpiak tu kha von ka i zuam hram te u ti kha von chim ta ka duhmi si. Nan dihlak te cungah kan i lawm. Ra khomi kan dihlak kan tling lo, a dam lomi minung pathum um caah nan thinlung te zong thla campiak cio hna u ti zong kha von sawm chih ka duh. Department kip vialte kan pastor vin mino vialte zong upatnak kan in pek hna. A dang a dang thek ti tikah an um hlei lo caah nang kan chimpiak ko ti caah ka tluk ka tlak bia nan hmai ah ka dir bia si loin Pathian tu nih caan rem a si ko a ti ca tu a si lai ti un cohlang bu tein nan hmai ah ka dir. A tling lomi ka pum, a tling lomi ka khuaruah, a tling lomi ka hmur ka kai tu hi Pathian tu nih a kan hman piak ko seh ti kha van chim ta ka duh. Asile Bible ka ra thimmi te pakhat ka van rel tak lai. Rom a ngan pahra a hme pakua ka te kha nan ka in Jesuh cu Bawipa a si tiah nan ti i amah Pathian nih nan thin a si loin khatu kha hnung thak ah kan van rel te lai i pakhat te ka rak thimmi tu hmasa ah ka van rel tak ṭhan lai, van ka ngaithiam law. Rom a ngan pahra a hme 16 ka te tu kha kan van rel hmasa tak lai. Cun Pathian laksawng le mipa pakhat sualnak kha an i lo lo. Kha sualnak a hon zultu kha cu nan sual ti biakhiahnak a si. Sihmanhsehlaw sualnak hi zat riamruam a hon zultu cu kan phu kan tawk lo pi a simi laksawng nan sual lo ti biakhiahnak a si, tiah a ti. Nan sual lo ti biakhiahnak a si. Hleikua ka te kha ka van rel tak rih lai. Mi pakhat nawl ngaih lo, mi pakhat nawl ngaih lo ruangah mi tampi kha misual i ser an si bantukin mi pakhat nawlngaihnak ruangah mi tampi cu miding ah ser an si an si lai tiah a ti. Makhate kha a pakhatnak ah van rel ka duhmi a si. Hi nih hin a kan hmuhsakmi cu khamhnak tiah kan ti tikah hin khamhnak kan hmuh hnu ah hin zeidah kan tuah ve awk a si? Khamhnak cu a lak tein pekmi a si. Nanmah nan tuah khomi zeihmanh um lo tiah Baibal nih fiang tein Rom chungah khan pahra a kan cawnpiak. I kha vialte kha kan thinlung in kan zup i nan thinlung in nan zup ahcun khap cu nan si lai a ti. Cucaah cu kanmah tuah khomi kha um si ti cu a um lo ti kha a phichuak cu a hung si. Cu tikah zeidah kan tuah khomi um ve lo tikah vawlei ah a kan dengtu thil, a kan hrawk ko tu, thu, tu thil vialte ah khin an vong tampi ve ṭhan. Kan zumhnak khap kan si hnuah khap a tlau kho a tlau kho lo ti kha ka chim duhmi si lo nain khap kan simi cu a lak pekmi kan si caah kan cohlan dih ti kha keimah ka zumh ning cu si. Cu kan zumhmi cu kan dirpi khawhnak ding caah hin vawlei ah hin kan tuah kan tuahmi zong cu a herh ve nain kan. kan ralrin ding um ve tiah kei cu ralrinnak lei kam tu kha chim deuh ka duhmi si. Khap fiang cia nih cun zeidah ka tuah awk tuah lo awk ti cu kan theih dih ko caah cu chungah ka van i thim duhmi cu Kalosa a ngan pali a hme paruk ka kha nanmah te zong in Bible zong kha van i zoh pah te ko la. Kalosa a ngan pali a hme paruk ka te kha na biachim na holh rel hi a zungzal in ngaih a nuammi le a ṭhami an si awk a si ti. Cucaah cun minung cungah zeitindah bia ka chim tikah hin a ṭha bik in chim khawh kaa zuam lai ti hngalh kha nan i zuam camcin lai a ti, nan i zuam lai a ti. Cucaah cun cu chungah cun kan kal kho maw ti tikah kan kal kho naisai lo. Cu caan zeidah bau a lakkar ah kan tlit lomi a tampi ti kha Baibal nih a kan cawnpiak duhmi a si tiah ka hmuh. Cucaah cun kannih a hlei tein kannih Laimi kan Lairam in a tling lomi kan sining pin a phami kan si. Hi American ram ah kan pastor te nih kum tampi in kan cawnpiak cang. Kan sining vialte cu an kan cawnpiak. Atu caan tiang dirhmun tiang kan hun dir kho tikah keimah hmat pulpit cungah thawngṭha dirpi kho ding tiang nun an a hon kan cawmtu kan pastor te le kan Pathian nih lam a kan hruainak thawng kha a hong si. Kan kum kua kum hra chung kan hon kal tik hin aw hi hi zumtu kan i ti tik ah hin zeitin dah a si ti hi keimah le keimah pumpak te hi biahalnak a ka petu thil an um lengmang. Zumtu tiah kan i ti, khap a fiang tiah kan i timi hi kan sining nih a tit lomi thil hi Bawipa zeitindah hmai ah kan kal khawhnak ding ah hin lam kan hmuh khawh lai ti kha keimah le keimah hi ruahnak biahalnak a ka pek lengmang Bible ka rel fate ah hin. Cu tikah ka hmuh khawhmi cu a pakhatnak ah hi Bible hi si, Biakam Thar chungah. Cucun mi caah cun a ṭhami bia cu ka chim kho maw? Ka hmurka cu ka sum khawh maw ti kha ka sum khawh hei lo, ka sum khawh lo. Cu tikah a hmasa i kan van relmi khamhnak ah khan Rom pahra pakua chung kha a lak in pek kan simi kha keimah kha hnahnawhnak a ka pe bantuk khin a cang. Cu tikah asinain ka van i fian tuk vemi pakhat ṭhan cu vawlei ah cun zeitik hmanh a kan tlin lai lo, a sual ciami vawlei a si. Sinain ka tei cang a ti caah hin kan i ralrin peng ve lai, kan dirkap peng ve lai. Hi kan sualnak in bawhceh in kan tluk kan rilh ko a si ahcun kan thlarau zong a thi lai i kan taksa zong a thi lai. Cucaah hi cu a kan cawnpiak duhmi si lo. Thawh ṭhan lengmang ding, i zuam ṭhan lengmang ding, Bible le thlacamnak hmang in kan nun kha hmai ah nor ding tu hi a kan fialmi si ti kha thazaang ṭhawnnak kha Bible nih hin a ka pek lengmang, thlacamnak ah ṭhawnnak a ka pek lengmang mi cu si. Cucaah cun Bawipa nih a kan dawtnak Korin 13 13 ah khan a kan dawtnak kha cu a lak bak a si. Dawtnak taktak kha si ko. A hmun zungzalmi hmanh kha an si ko. Na cu dawtnak cu a ngan bik tiah bia a kan cah. Cucaah a kan cahmi cu dawtnak in a rami a si caah hin a lak tein dawtnak pekmi kan si caah hin cohlang lomi kan um sual maw ti kha keimah bantukin mah le mah bia aa halmi nan um sual maw ti kha tu atu van chim ta ka duhmi kha chungah nan um sual ve a si ahcun Pathian nih cun zeitik hmanh a kan deuh lo. Thlacamnak, Bible relnak, ralrinnak, Thiang Thlarau khan sawm u, ka sawm u, kaan umpi hna lai ti. Thiang Thlarau in caan a dok tiang nan sinah ka um lai timi Pathian nih a kan deuh lai lo ti kha tu atu chun atu caan an chim ka duhmi si. Cucun fek tein dir u law thla kha cam u. Bible rel u, kan pastor ten an kan cawnpiak peng cang. Bible a rel lo hi kan tam tuk ca hin keimah bantukin Bible rel lo kan tam tuk ca hi hi kan si sual hlah maw ti kha ka ruahmi a si. Cun pastor te nih cun caan tawi te lawng an kan chip. Nazi pakhat hmanh a sau tiah atu chan ahcun nazi pakhat thawngṭha an kan chip hmanh ahhin kan kaan cu kan chim lo nain a sau lei kam lungput ah a ruat cangmi ram ah kan kal cang tikah hin nangmah tein na dir ve lo le nangmah tein Bible kha na rel ve lo si cun na buai peng ko lai ti zong kha Bible nih a kan cawnpiakmi hrimhrim kha si. Hmun tampi a kan cawnpiak. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, Zumtu BBC Khrihfabu vialte hna a ra laimi nan nunnak ah kha kha i hlenter ti hlah u ti zong kha van cah chih ka van duh hna. Bible kan nei ko. Thlacam u a kan ti ko. A bia tu kha zulh khawhnak ding caah khan atu nai Kolosa chung kha Korin chung kha a kan cahmi hrimhrim a si caah dirpi khawh i zuam u ti kha a pakhatnak ah van chimtak ka duhmi si. Cu hnu ah zumtu nih kan kal tikah um sawsawh a kan ti lo. Zumtu vialte hi um sawsawh ko u. Biachim zong hau ti lo, Bible kha rel u law, thla kha cam u law, inn chungah khan nanmah le nan family cio khan um u a ti lo. Efesa chungah khan fiang tein Efesa cakuat chungah khan a kan sermon piak lem ko. Um sawsawh hlah, thih tiang in, thih tiang hmatin zumtu a si cangmi a piang thanmi nih cun thih tiang hman thawngṭha kha chim u tiah a kan pek ṭhan hoi. Cucaan zumtu hi kan pianthar hnu ah um sawsawh ding kan rak si lo ti hi fiang tein khan nih khan a kan cawnpiak. Kan um sawsawh a si ahcun biaceih ni ah a hmai ah kan phan lai. Bawipa hmai ah kan phan hrimhrim lai. Cuacun zumtu vialte pastor lawng rit ding an si lo, Khrihfa upa lawng rit ding an si lo. Zumtu nang le kei kan dihlak hi khamhmi kan si hnu, a bia kan tlian hnu ahcun kanmah le kan ti khawh tawknak dirhmun paoh ah thawngṭha chim ding kan si. A bia cu a thiammi nih tam deuh an chim lai. A thiam lo nih kan thiam lo zat kha a chim ding kan si. Thih tiang kan dirpi ding a si ti kha hi chungah hin fiang tein a van kan cah ṭhan caah hin dawtmi u le nau hna, kanmah le kan umnak hmun paoh cio ah ralring tein, fimkhur tein, a thlummi bia tein Pathian bia hi kan dirpi hrimhrim a herh ti kha Bible nih fiang tein a kan cahmi a si. A poi vemi pakhat cu kannih Laimi ka tiah kan ti ko lai, kannih Laimi hi cu a tam deuh cu kha biathluan ah khan a thlummi bia le a almi bia le chungkhar hmanh a hmang lomi chungkhar a tam tuk kan rat tikah khan kha biathlum le bia-al hna kha le dawtnak bia hna kha nu le pa hrimhrim nih a hmang kho lo kan tam tuk i hihi cu kan miphun pi sining zong a va si lai i khamh maw kan i fiang taktak lo ti zong kha a va si hnga i Bible nih a kan cawnpiak ni lam kan zulh kum 100 a tling cangmi nih hin hi nun hi zeitindah kan derh khawh lai ti hi biahalnak khi a ka pe ṭhan lengmang mi si. Cacun Laimi kan sining kan i pehtlaih ning ah hin a thlum almi bia in kan i pehtlaih lomi a tam tuk tikah midang he kan i pehtlaih tik zongah zia thlum al tein ralrin tein a kan timi hi kan hman khawh hrimhrim lomi hi zeitindah a si hnga ti khi kamah duh in ka ruah ve tikah khin a phi pakhat ka hmuh khawhmi cu chungkhar ah kan chambau ti khi. Dawtnak maw kan chambau? Bible nih a kan cahpi mi dawtnak hi maw kan chambau, khamhnak tuah ding hi maw kan chambau ti hi biahalnak a ka tuah lengmang mi si. Nanmah cio zong zeitin bia nan i hal cio kha ka thei lo i zei ruang ah dah Laimi nih biathlum al hi kan chim khawh hnga lo ti hi minung kan si ve, Pathian dawtmi kan si ve kan ti, zumtu kan si ve kan ti, khap zong kan i fiang ve kan ti, zei ruangah hi tluk kan biathlum al kan chim khawh hnga lo ti hi vei tampi keimah hi bia, keimah le keimah hi bia ka hal. Cu tikah zeitindah hi bia hi hmai ah ka kalpi lai ti kha keimah le keimah a phi kha ka kawl ve. Zeitindah hi bia vawlei ka tei khawh lomi Pathian nih vawlei cu ka tei cang a timi vawlei hin ka rat ṭhan hlan tiang vawlei ah hin vanram muisam a keng tein vawlei ah nan nun lai a kan timi hi zeitindah ka dirkap ve lai ti hi keimah pumpak in cun ka ruat zungzal ve. Nan pumpak ka sining in ka dir khawh maw ti ahcun ka dir khawh lo. Cu vialte zong cu amah Bible zoh ṭhan tikah hin hmun tampi ah a kan cawnpiak. Pakhat te tahchunhnak ah van lak ta ka duhmi cu cu he a van ratpimi lamthluan ah Genesis chungah Noah nih lawng a ser lio ah khan buanchukchopi cu a tlung cang, ti cu a dai cang. A daih cang tikah khan hmunhma zeitluk dah a va si hnga ti zoh ding ah khan a hmasa a fialmi kha langak kha a rak fial i kha tuanbia cu tampi nan nan theih cia dih si caah van lak tak ka duhmi kan miphun hi si sual hlah ung ti kha van lak tak ka duhmi kha a si. Ram ṭha mipem ram ah rami kan si. kan chuah kan semnak ram hi santlai lomi ram in santlai lo te i ti ko si, santlai lo te mah le mah i ti zong kha a ṭha lo nain cu chungah a rami kan si caah ram ngan a um vemi kan si caah khan cu he dak ti van lak ta ka duhmi cu ti dai a daih cuahmah lio ah rian a fial hmasami kha maw kan si lai i a hnu thek i rian a fialmi kha dah kan si lai ti kha mah te kha van lak ta ka duhmi a si. Mah ca khan langak cu rian a fial tikah khan ti cu zeitluk dah si tiah Noah nih a va kal i a va zohter tikah khan a rak kir ti lo ti kha kan hmuh. A voi hnihnak ah a fialmi cu a lai leng te ko si, a va fial tikah a rak kir ṭhan. A rak kir ṭhan tikah khan biahal awk a ṭha i biacah awk a ṭha. Kha kha chungkhar tling i nun cu si awk cu si. Chungkhar in zeipaoh hi hram kan thawh a herh ti kha a kan cawnpiak duhnak si tiin ka hmuh. Khrihfabu ti zong hi chungkhar ah number pakhatnak ah kan chiah i chungkhar kho cun Khrihfabu in mi kip sinah khin tikhin par ṭha kan par awk si ti khi a kan cawnpiak tiah hin hi nih hin Noah buanchukcho a tlun lio i hi tuanbia nih a kan cawnpiak ko hlo hlah maw ti hi ka hmuhmi si. Langak cu rak kir ti lo tikah langak phun i si cu ahohmanh nih kan duh lai lo caah khan a kong kha chim ding zeihmanh um ti lo i kha kan si sual a si cun kir ṭhannak ding ah khan Baibal kha rel ṭhan hna usih. I hnak i hnang ceh in um ka thih le thi lalaw ko ning tiin um sual lo ding kha tha pek kaan duhmi hna a si. A bik tein cun kan pakhat khat kan can tikah zumhnak kan tha der tikah um um cang ko ning ti lungput kha aa langak lungput cu a si tiah ka ruah kei cu. Cucaah cun langak cu sa a tam rawl a tam a rak kir ti lo i a kir ti lo i a kong hmat kan thei kho ti lo. Mah bantuk khan cun kannih Laimi cu kan si sual lo dingah a bia Baibal nih fiang tein a kan kap caah thih tiang tu hi kan ti khawh tawknak in a bia dirpi tu hi kan i zuam ding a si ti kha dirpi kha ka duhmi a si. Zumtu kan simi, khap kan simi, a lak in pek kan simi, zum lotu hna bantuk i um men ding zong kan si lo. Cucaah cun nu le pa vialte, kan fale vialte cu hi ram i a ṭhangmi nan si caah hin tahchunnak pakhat te kan ram ah a cang liomi khi a vong si caah kan fale nih cun nan thei lai lo. A tam deuh nupa vialte cu upa deuh vialte tahchunnak pakhat te sit se sit a zi khin lio ah khan cun atu kanmah hri pawl hi Kanmah kum ṭhirual pawl hi a bik in pingiazi ah kan tlaknak hi kha uknak ruang ah khan rak si. Cathiam tampi kan rak um ko. Kan cawnmi kan ca cio te ah khan a thiammi tampi kan um ko. Kha vialte kha uknak ṭhalo nih Lai chim kan chim si ke a hngawng kha hrin a reh tikah cun zil khi a lai hrin kan reh tikah cun a thu maw a rawk maw aa hmet ngan maw khati khan in a cangmi kha si. Cu lio minung kha atu ah hin hihi kan hong si i atu lio ah hin kan ram cu hi hi a hong can ṭhan tik ah hin mino cu nan thei ti lai lo kan fale pawl cu. Cucun khua ka ruah tawnmi cu aw Pathian hi hi na kan duhpiakmi cu a si lo ti cu fiang tein ka zumh. Cucun hmailei kan kal laimi kan lamthluan ah hin kan Laimi phun kha kha kan vairampi kha kati reh ṭhanmi si kha cu nan duh cio lo kan duh cio lo i zeitindah nanmah pumpak cio nan chungkhat cio kan ukṭha pa nih a kan chip kan chairman pa nih a kan chip cang bang nan lungthin a zaw kan lungthin a zaw ti cu Lai hritlai pakhat kan si ruangah thisen khat ram khat fa kan si ruangah khan kan kaltakmi kan ram kha zeitik hmanh philh awk a ṭha lo timi a kan pehtlaitu cu a si mah kha. Cu caan zeitindah kan dirkap lai ti kha cu nan ruah cio, kan ruah cio. Cu chungah pakhat te a tampi lakah a von, von kei cu pakhat te von chim ta ka duhmi cu zumtu kan si caah Carson bawinu le bawipa nih cun a ra hna i miphun cu Khrihfa caklak an kan tuah tiah a fawinak cu ti ko usih. An kan kaltak hnuah kumza kan hong tling cang i tu cun kumza kan tlin hnu ah cun anmah peng zong cu rit ding a si ve ti lo hna. Kanmah zong dir caan a cu ve. Kanmah zong nih dirkap caan a cu ve ti kha cu ahcun nunnak pek in an rak kan bawmhmi kan ram zumtu an kan sermi ram cu hi ram ah minung thong tampi kan phak cang tikah kan kan pa a ṭih cia cu ka hngah lo na thong 60 thong 70 kan um tiah an kan ti ca cu vialte cu Pathian caah dir i miphun caah dir i thlacam i lungrual te um hi kan za ko tiah kei cu ka ruat. Pathian nung nih a duhmi si tiah kei cu ka hmuhmi si kha kha. Cucaah cun mi kha bop va hal len le mi sin ah va au va khuan len nak in Pathian tu kha ṭha tein kan chip kho i Pathian sin tu ah zumtu kan si caah thla cammi unau rual bang hi a phami vialte lungrual tein um i thla cammi a dingmi le a hmaanmi lam kan zulh a si ahcun vawlei ah hin teinak kan hmuh lonak zeidah um ti khi kei ka lungput cu a si. Cucaah cun hmasa ka chim bang a lang ak lungput kha cu kan ngeih lai tiah Laimi chung hin ka zup lung ah ka zup lo. Kan um sual a si zongah thla tu i campiak a rang te an i let khawhnak ding ca khan Laileng lungput, Khrihfa chungkhar, a piangtharmi chungkhar, dawtnak in a ṭhangmi, a caan a hmaan tein cerhtikam i a khomi thingkung bang a caan hmaan tein chungkhar kip ah thei a tlai khawhmi kan sinak hnga tu hi dawtnak te hi Korin 13 13 nih a kan cahmi te hi kan dirpi a si ahcun kan Lairam a dam lai, kan Khrihfabu a dam lai, kan miphun a dam lai. Miphun nganpi lakah khua kan sak zongah mual kan pho lai lo ti hi a kei ka hmuhmi cu si. Cucaah cun kan dihlak te kan ṭhut kan umnak kip cio ah a bik in ka rel cangmi kha dawtnak cu a ngan bik a si ti. Cu pin hnu ah i ralrin ding ah khan a tampi a um nain a tampi chung khan pakhat te ka van lakmi kha kan chim kan relmi kan bia cu kan i ralrin tuk a herh tiah ka ruah. Baibal nih hmun tampi ah a kan chimh bangin mah ralrin lo ding ah khan a cangmi thil a tampi vawlei tuanbia cun kan nak in kei nak in nan theih caah zeitluk in dah kan lei hi sivai a si ti zong hmun tampi a kan cawnpiak. Kan lei hi zeitluk in dah mi cungah chiatkhatnak a tlun ti kha Baibal nih hmun tampi a kan cawnpiak caah khan khatiang kha nanmah nan theih dihmi a si ko caah khan tu BBC tu zing tu chun caan i a rami vialte kan i ralrin bak ding ah ka duhmi tu cu a thlum almi bia chim khawh kha kan i zuam kha tu zing caan ah sawm kan duhmi hna a si. Cucaah cun hi hi kan nun chung kan hman khawh a si ahcun a ra laimi kan te kan fa chan tal ahcun hi thlum almi bia hi an zulh kho ko lai ti hi nupa nih a voikhatnak ah kan dir khawhpi a si ahcun kanmah thlum almi bia tein chungkhar ah kan i pehtlaih, pa le fa kan i pehtlaih, nu le fa kan i pehtlaih khawh a si ahcun a ra laimi kan fale an fa chan ah hin cun kan tei khawh lonak ding ah ka hmu lo. Cucaah a bik tein tu caan i chim ka duhmi cu America na kum kua kum hra kan um cang ca nan theih dih cio. Kan sining hi zeitluk dah a rak si, zeitluk dah kan hong si ti nan theih cio. Pathian nih a kan kilven i hruaitu ṭhaṭha a kan pek nan theih cio. Nan zuk cio, nan sining nan tuaktan ning ah zeitluk in dah kaa thleng ti cu nan theih cio. Cucaah cun hmailei ah chan khat hnu chan khat a van kan zultu dingah mah Baibal ca te kha kaa thim duhmi a si. A hlei tein tuzan caan ah atu kan chan ahcun kan ni harh lai, kan sining zong nih aa harh lai. Asinain dirpi kaan sawm hna hi biafang te hi a ra laimi kan caan caah kan fa kan fale kan tu le chan ca hin hi a thlum almi kan tuah lo si cun hi bia lila nih a kan hrawh te ding khi a si caah hi bia hi BBC Khrihfabu zumtu nih hin cun dirpi i zuam cio hram u sih ti zong kha van sawm chih ka van duh hna. Kan tuah khawh lai tinak si lo, tuah khawh tu i zuam peng ding kha kaan sawmmi hna a si. Cucaah cun khap kan si hnuah um sawh ding kan si lo ti kha Efesa chungah a kan cawnpiak bang khan thih tiang hmasa ka chim bang thih tiang kan dirpi ding a si ti kha a kan cahmi a si caah khan cucu thih tiang kan dirpi khawhnak ding caah khap aa fiangmi vialte BBC Khrihfabu member vialte hna tuzan lei caan i caan tawite a tling lomi kei nih chim ka duhmi cu kan chungkhar cio ah, kan Khrihfabu ah, kan rianṭuannak cio, kan miphun hawi sinah hi American pi kan tlon kan lennak ah hin a chia a khami bia, mi ca a siavai a simi, mi ca a ṭhalomi chim caan a phak si ahcun Baibal nih cun chim lo a ṭha thek a ti. Daka cip ti kha a chim duhmi si ko, chim lo a ṭha thek ti kha a kan cawnpiakmi si ca kha kong cu ka chim lai lo. Kha kong cu nan theih dih ko ca kan tuah hrimhrim ve ding ah sawm kan duhmi hna cu ka nolh ṭhan rih ko lai. a thlum almi bia kan i pehtlaih tikah dawtnak bia a simi a thlum almi bia mi ca a ṭha hngami bia te tu khan i pehtlai in kan nun chan hi kan nun chan hi lam kan hmailei kan kalnak lamthluan hi kan dihlak te hman i zuam ṭi ko hna usih ti kha atu zan lei caan ah kei santlai lo building caan nan kan pek ve caah building aiawh in building kong pekchanhnak kong kha chim kha thawngṭha chim ka si caah ka ti khomi thawngṭha te kha khatu kha siseh law ka chim khawh lomi pin lei cu ka sining nih tlit ve lo ca ka ngaithiam u. Pathian tu nih kan chimmi kan duhmi kan lungput kan sining tu kha hmailei ah nunnak lam kan hrawm seh law dawtnak te BBC hi hmai ah kal zungzal ko hna usih ti kha tuzan lei caan nan sin ah caan tawi te van chim ta ka duhmi si. Nan dihlak cungah ka lawm.